En la mañana por fin despertar, tengo poco tiempo para poderme cambiar. Llego a la estación, mi paso de entrar, pero mi cartera no la puedo yo hallar. De regreso hacia mi hogar, sin duda tarde yo llegaré. Tengo que pensar cómo le haré y llamar a mi amigo por el celular, pero mi maldita batería muerta está. Esta era una cita importante y no tengo excusa buena que dar. La puerta se cierra enfrente de mi cara. 10 minutos tengo que esperar. Tengo que buscar un buen teléfono para poder llamar a mi amigo, que si no se marchará. Con mucha fortuna el teléfono pude yo encontrar, pero no tengo mi cambio para llamar. Logro obtener el cambio que tenía que necesitar por fin con mi amigo. Me iba a poder yo comunicar, pero ¿cómo se supone que tengo que recordar el número tan largo de su celular? Esta era una cita importante y no tengo excusa buena que dar. Ya me queda poco tiempo de distancia. En minutos mi amigo llegará. Al fin arribé, que te vio pasar. Estoy muy cansado, ya no puedo respirar. Tengo que buscar a mi amigo, encontrar, aunque no creo que pueda ver ya su llegar. Voy deprisa hacia algún lugar. Batería tengo que comprar. Prendo el celular, debo de llamar y tengo un mensaje que debo de contestar. Tengo un negocio importante, no podré llegar. Después de todo lo que hice por venir, mucha rabia arde dentro de mí. Después de todo lo que hice por venir, no puedo creer que esto me pase a mí. Solo una cosa yo aprendí. La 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 la. Tengo que cargar mi celular. La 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 la. La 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 la. Oh my God. Necesito un pañuelo.